un nuevo video para el canal. Hoy estamos en un gigante. Sobreviví, güey. Yo también. Creo que yo no. Perdí la mitad de mi cuerpo. ¡Hay tanto! ¡Muérele! Mueñe. Creo que camina en dos patas, ¿no? Porque tiene tres. Ok, eso no podemos grabar. Güey, yo estoy sin una pierna. Ahora tengo que caminar como elefante. No la cerré. Ey, güey. ¿Qué? Vas a perder. Eso tampoco. Tenemos que grabar. No, espera, a mí no. Güey, sigo yo. Güey. Estoy solo. Nadie me va a salvar. Güey, no me pises. No te hice nada, güey. Igual se murió. Ya le hago papel. Vaya, para allá. Corta comercial y ya nos vamos, chao.